Haino hai lamsok tini ani video o. Takhe Nagarjala sokpaijak parani phaimani. Nokni nokho puro video khaini mani khe khaijakliya. Abono kisa kisa khaijak tongo, abono ri rwmani nogo soi khe. Omoni pore o. Hinkhe bai tabuk gari kagrana thangmani. Khe satung pa marong suka dehe rok se thamwi thangmaya na. Yang te yakung walama sumjak. Ma bag rok gwnang khe ba sati bo hong maliya, yango bo bag, yango mobile romjak. Nongkha tabuk tom tom. Borok kaisa to thang bwla bole. Oma satung tungmani oro bo. Takhe tom tom kakha. Yang side o aswkno naima sa omayo kisa aswk ma lom pasni merkha. Pura hor hai. Yang side o hwnkhe. Sokpai laikha tabuk nogo. Thanda nanglaigana tini wahing kotorma tiphailaikha. Ko Sprite na naimani hinkhe satung tung hotong ha teibo Sprite hinkhe to kisa abo wng teng diba yoksi baksi hai hai nini teibo bo jala pura wngnai totor rok hinwi maja na lage puila khe Sprite twi sa odik jora phaibai laikha hinkhe hai hai swlaina rw thangwi ni. Swrangmani hai nok phat tong ang khe risi khukya ko. Risi swlaiya ko ang khe. Khe ma phaiphuru gari khe kaka khe khna kha khnaya se mali ani khorang. Bo nokni nokho puro video khai maliya hinkhe lerjak tai se hinkhe ba hinkhe amano bo doctor phunuknani hinwi hospital tu phaimani hinkhe. Bondo hwnkhe bo phunukmani hwnkhe to phano ayang tei kaisa side twi hinkhe khulukjak hwnkhe ba ayang twi khe phunukha. Hinkhe aphuru bo video khaina naimani se khaisa maliya satung tungmani aswk khe tungkha ba dehek poito khamna naikha ani. Hinkhe khaijakliya hinkhe mala haphano kisa khaikha. O, ah jaga o bo ani subscriber bai malaikha. Hinkhe belai no subscriber mani bo rajai tongo. Eko. Tamo nungnai saisa maliya. Eko kaijak, kaki rok wngmano nungsinai kaijak se hinkhe. O jaga o kaki khoroksa bai malai nini bwkha tongthok sukha. Bo swngkha ano eko nwng eko chocolate chawi video khainai hinkhe chocolate chawi hinkhe ang bo uanajakha. Chocolate buphuru chakhamo hinwi hinkhe nwng chocolate chanai bo video ni khobor sai puila hinkhe nwng chocolate chanai ya da hinwi swngo. Hinkhe non bo puila hinko non nukma hai chocolate chajak hinwi hino ba. Uanathakha bo boro ani chocolate chajak nukha hinwi. Tol khe bo video ni khobor sao. Hinkhe o yang no hinwi sakha hinkhe o hinkhe bo swkangni ani ko thangnai video ni khobor swngbo ano. O je ang ko samani ko wansa ano seat besa twi khe tango hinwi o video no naikhana bo. Hinkhe amo swngo tamo hinwi hinkhe sai khna rwkha bono. Tengmani. Hinkhe abono bobo doctor naijaknai phaimani no. Hinkhe bo bai ako bai khe naijakgwi phailaikha. Hinkhe bo chini se nokhorkha hinkhe bo thangpaikha, bo bai kaham khe kok ma saliya je puila kisa ma samani. Ama hinkhe swngwi tongkha, "Sabswla bo?" hinwi. Doctor naijak bai nokhorma se, "Sabswla bo?" hinwi swng, bole siniya, bo ama le siniya hinkhe ba. Bo to siniya bo, ang bai kok samani ang bo sinikha. Hinkhe norok bo ano nukha hinkhe amtwi kheno kok sapaidi, norok kok sakha hinkhe chwng nokno sininani hinkhe ba, hinkhe ang to nokno kobo nuk nukya hinkhe bai khe sininai, aboni bagwi no ani video ni through twi phano siniwi tongo hinkhe ba malai khe kok sapaidi jotono ta lasibaidi tabuk nwnglaigena maja bokhorok sasukha ani. Ang kisa a kaki kok saphuru video ukulok twi se ma khaisio. Eko norok ano chengra chalak phano hinwi mano, amoni bagwi ang ukulok twi phano ma khaikha kisa. Waisa phuru bo sajak khe ani subscriber bai malaimani college thangphuru, exam rwna thangphuru. Aphuru to mobile karijak ani bagwi khaijakliya. Aphuru bo sao phunukmaliya, aphuru bo sao phunukmaliya hinwi se hinwi kisa video khaima tei khaikha. Hinkhe abono ri rwmani. Mwkhang bwskang twi to khlai maliya, hinkhe bo doctor naijak tongphuru ang kisa photo buina rwma tongo, abono thumbnail o ri rwmano. Abono tak nanggrana. Nanglaigena tabuk, waising. Yang phaijak mali masala chini khorang khwnawi. लगा कि मेरे दिल का धड़कन थोड़ा सा उडुक उडुक कर रहा था, इसलिए मेरा मैकी चैलेंज देखा नहीं। जल्दी से जल्दी देखो। मैंने मैकी चैलेंज पियो, पियो। ये लो। नहीं, ये लो। P low. P low. पीना पड़ेगा। Sokpaijak. Domok rwrwi sima kharo bono. Naijak bo. Chwng bo nung rana tabuk. Lengsuka, lengsuka tini phaimani. Satung bagwi tei se gari bisi tamo sini gas ni bagwi. Tini bo wansa masano joli phaiba. तुम लोग क्या एक साथ आए? Hwnkhe chwng seat maliya, last ni seat o ma aswk sio hwnkhe ba. Hwnkhe wansa masa aswk ma bo tongma yang yang hwnkhe seat romwi aswk. Kosto wngya de ba hwnkhe aswk. Kosto wngya de hwnkhe aswk nani jole khe muktung muktung naisik phaio. Bo koi ekdin bus o thang mani wansa jaga thang aswk thang olo. Tam jeng. Video kaisa simi laya khu. मैंने तो एक वीडियो में तुम्हारा कमेंट किया, देखा क्या? Yate se sang sang rakhojak baya. हाँ, ये वाले वीडियो में, ये वाले वीडियो में। ये नहीं, ये नहीं, ये वाले वीडियो में। जिसमें Sike tongkha pa, wati pan kisa wai reke sakha. O gana tongnai gan tam tong sung hang gong gong pa. Jiri khogoi re waisano bondo khlai ma reke. Gan khwnanai hinkhe ba oste oste khe khwnadi ta, aswk satung jora rogo ba. Satung phano wngthung, satung ya phano wngthung, hor di borok phano wngthung, borok haino khe ang khe chirikhokma rwngo. Sana suno muchungya. Saimaya da hwno. Nwng saichung tongya bwle nok rok buibo tong bwle aboni bagwi ne bui tamo hwno tamo sokna abo kisa naisidi tang khe. Kahaya hai tam khe tam kha, tam khano. Khe tukmani bo nini bo jala nang. Aboni bagwi ne sai rok ma ri wasu. ये देखो मेरा वॉलेट, जिसमें लाख लाख रुपए है। एक भी नहीं है। 20 रुपए का है ना, 20 रुपए का औकात है तो 20 रुपए मिलेगा। तो उसको लाख बोलती है। हाँ, 20 लाख। Ano je santi wng bokhorok. Miya phuru video pairi maliya. Hwnkhe takhe college sok paijak. Exam ni form fill up khainani. Satung tongmani ma rwngkha. Naisingma lama naisingma hai se. Borok borok ma kharman. Sil rok tok rwnani pickup rogo. Ee, bui khe phaisa tongwi tong bai kheno. Chwngno bisi last wngkha na. Ee, abo class khaisi tongo. Thang dolong call khaima mas mani se phaiya. Ang bai baksa je kwlaini rok. Bo hwnkhe ta ang bai alada room. Nanya gina thangwi sap sap phaikha. Ayo, borok bangmani marang suka. Yang ni su, ayang bo kwbangma, yang bo kwbangma lok suka kun mote. Ang khe buinsa swkang thangwi ri phaio kha. Iko manjak na rabo. Bo kwmar ya kho. Haske de. Yango. Mayo, bangmani yango. Thangsinai, tabuk khe ri paikha buinsa swkang. Puila o bo, ah jagani simi nang buinsa swkang rwna ma tongo. Sab tai ma tongo. Rwna nang kha. Puila ni simi ma rwkha. Aro o ma'am nung phwrwng kha hwnkhe ang signature khai tong kha hwnkhe ba. Aswk thangmale, aswk bai, aswk bai jaga hinwi sai rw ba. Merin se swkang tongmani sa, omo se bonsai ulo se mar se. Hwnkhe ang nogo thang rana, hwnkhe tini ani o video jotoni sinai. Jotono bai khe jotoni tong bai, bye. Bye bye.